Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады цӕттӕдзинад фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ, ахуырадон уагдӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ цӕттӕдзинад ӕмӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг афон Транскамы фӕндаджы ӕдасдзинад. Ацы фарстатыл ныхас кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ма руадзыны къамисы ӕмбырды, амыдта йӕ вице-премьер Томайты Ирбег. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады объектты зымӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕн лӕвӕрд ӕрцыд 413 милуан сомы. Уыдонӕй ныридӕгӕн спайда кодтой ӕртӕсӕдӕйӕ. Томайты Ирбег бабар кодта электрон ифтонгады фӕстауӕрцы ӕвӕрӕнтӕм уӕлдай хъус ӕрдарын. Ӕмбырды ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Транскамы зӕйтӕй тынгдӕр тӕссаг у дыууын ӕстӕм километры дӕргъӕн фӕндаджы уаццагыл. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг дзуапдӕттӕг кусджытӕм фӕсидт, цӕмӕй зӕйтӕй тӕссаг афоны размӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ конд ӕрцӕуой. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстон иугӕнӕг фӕндаг хъуамӕ уа гом ӕмӕ ӕдас, загъта Томайты Ирбег.